Quá đã, quá đã. Mĭt kơ huă. Anai ñăm wa piăng ñu anai nè. Ƀuh, ñăm plôi anai nè. Ñăm plôi, ñăm ta. Ui. Mŏk. Glŏk. Yang đơi. Tơl anai klak ñu tơl. Tơl anai pŏk ñu tơl. Ƀuh. Hơra rĕč ñu hiam ñu. Tah dor hă đuaĭ lĕ anai. Hiam, hiam. Lĕ ră hiam. Hiam lah. Mŏk anai, huă sai, huă sai yang sai tŏk. Quay gih anai. Kăn tơ̆ng quay, huă sai kăn tơ̆ng quay. Quay ƀơ̆ng. Ñăm čĕp čĕp čŏp anai năm. Ñăm anai, ñăm mĭt. Či sai, ñăm plôi. Anai anŭn krŏk. Tŭm anŭn yơh. Anai ñăm wăt, tŭl. Sĕp sŏp. Anh dih anai. Sai ƀơ̆ng huă hrơi tơ̆k anai anai. Kơnơ̆ng hĭ anai. Pơčeh tui anai lah, video huă sai lĕ pơkian đang dih. Kơ huă sai ơ mơguah anai. Anŭn thâo lĕ dah, tah dor hă đuaĭ lĕ kơ pai ñăm blang anai. Đặc biệt tăt anai. Anai. Hă krơi năm lô. Rai sang kơ anai. Či, Mi Anh ngă kơyâo Hàn Quốc. Huă sai kơyâo Hàn Quốc, ơ, tŏ ŭt. Phara rĕč. Ama gĕ lagi tŏ ŭt rĕč pala huă sai lĕ. Ak, ak pơ. Ƀơ̆ng ñăm wăt, hiam đĭ wăt anŭn. Ơ, ñăm. Anai găt. Hăng. Hăng. Kâo hê tui li. Yua kơ hăng ƀơ̆ng đĕč. Hmâo ƀơ̆ng djơ̆ ñăm mĭt anai, sui thŭn sui blan anai. Thâo ƀuh djơ̆ ñăm mĭt ôh pơ anai. Pơ plơi lah, lah pĕ pô ta đĭ lah, pla pô ta lah. Anai sĭ lơgoh yơh, anai hmâo ta dah. Mơi sĭ lơgoh, mĭt mĭn anai, sang anŏ mơi plơi dih anai. Mĭt kơ pla pô kơ djai, sĭ lơ̆m blŏng, hmâo dah. Anai pla plŏng tơ̆ng tha ñu, hmâo mă anai. Sô dih plơi o, mĭt đŏk. Plơi o đuaĭ ngol sô anai. Pĕ, hơpô dih mơ̆, hơpô dih mơ̆. Kar čơi đet. Ơ, rĕ glai găn. Boh ñu hmâo mĭn anai. Sĭ boh ñu phara đĕč măk. Sĭ phŭn ñu luč. Sĭ phŭn ñu. Sĭ boh ñu hă luč ñu. Ơ, mơi anŭn bơ̆t anŭn sĭ phŭn ñu anŭn dôm 1 triệu ha trah. Ha phŭn ñu anai. Pŭ pơk tơ̆ng hmâo kơ tơ̆ng. Kơ hă pơla uă lĕ kơ. Ngă tu anai, tu sưng mă, arăng ngă tu mă. Tăp tê kơ gĕt ñu sĭ mă. Ơ, ană Canada anai huă sai ôh, hamburger, McDonald. Fry, chicken nugget, Happy Meal. Tơm anai kâo quay anai. Huă sai kơ yơh, čah kơ ba ană ană đĕt tôt yơh. Lăng anai, kyâo anai, ngia yơh rŏ, rim anai. Đăp la ngia la. Anai. Tai tơ anai, anai kơ ngia prŏng ôh. Ngia kyâo anai đăp tơ anai. Quay ƀiă đĕč. Lăng kơ tơ̆ng quay. Dih. Pru, pru čim đăp dih. Čim đăp ngia. Anai kâo quay. Kač anai. Kač anai hiam dih, kač anai. Anai. Krăk. Anai, hiam dih anai. Wow. Kač hiam. Đăp dih kač anai. Pơdŭng kač anai. Ê, pơdŭng anai. Đăp anai kač anai. Pơdŭng.